au sud-est de l'actuel Bénin, là où la lagune embrasse la terre et où les marais se mêlent aux forêts, s'étendait le royaume de Ogbonu, un royaume ancien, riche de ses eaux, de ses terres fertiles et de ses forêts profondes. Le vent portait l'odeur salée de la lagune et le parfum humide de la végétation. Les oiseaux chantaient à l'aube et les pêcheurs partaient en silence sur leurs pirogues, glissant sur l'eau comme des ombres silencieuses. Sous le règne du roi Tofa, le royaume connaissait une paix rare et précieuse. Les villages prospéraient, les marchés étaient animés. Les enfants couraient librement dans les rues, leur rire se mêlant au bruit des rivières et du vent. Les alliances avec les royaumes voisins étaient stables, les frontières étaient surveillées, mais aucun ennemi n'osait troubler la tranquillité de Ogbonu. Tofa Ali était un roi respecté, un roi ferme et juste, un roi dont le nom faisait trembler les traîtres, mais dont le cœur protégeait son peuple. Les anciens racontaient qu'il connaissait le langage des rivières et la voix des arbres. Il marchait lentement, mais chaque pas semblait peser de sagesse et de force. Sous son regard, le peuple se sentait en sécurité. Les récoltes étaient abondantes. Les rituels anciens se déroulaient dans le calme. Les tambours résonnaient lors des cérémonies, mais jamais pour annoncer la guerre. Même les chasseurs, aguerris et silencieux, savaient que la paix régnait et que la nature elle-même respectait l'ordre établi. Pourtant, certains murmures circulaient parmi les devins. Ils disaient que le ciel observait, que les forces invisibles mesuraient la grandeur des hommes, et parfois, ils parlaient d'un tonnerre qui venait pour tester ceux qui régnaient. Mais le peuple ignorait ces murmures. Il vivait dans la sécurité offerte par Tofa, et le roi, debout sur son palais, regardait l'horizon. Son regard portait sur les villages, les forêts, les rivières. Il voyait la paix que son peuple chérissait, et il savait qu'un jour, il devrait défendre cette paix. Un soir, alors que la lumière du soleil s'éteignait derrière les collines, le vent se leva plus fort. Les arbres ployaient sous sa force, les feuilles tourbillonnaient dans l'air humide. La lagune reflétait des éclairs lointains, même si aucun nuage noir n'était encore visible. Les oiseaux se turent. Le peuple sentit un frisson parcourir la vallée. Les devins furent appelés. Les anciens, gardiens des savoirs anciens, arrivèrent au palais. Leurs pas résonnaient dans la cour silencieuse. Ils portaient colliers et amulettes, pierres sacrées et plumes anciennes. Ils observèrent le ciel, jetèrent les corices, murmurèrent des prières que seul le vent pouvait entendre. Leurs visages étaient graves. Leurs regards portaient un mélange de crainte et de respect. « Majesté », commença le plus ancien, la voix tremblante. « Le ciel n'est pas en paix. » Tofa, debout sur son balcon, fixa l'horizon. Il vit les nuages s'amonceler à l'ouest. Ils étaient sombres, denses, chargés de puissance. « Qu'y a-t-il, sage ?» demanda le roi. L'ancien prit une profonde inspiration. Les éclairs ont commencé avant le crépuscule. Ce n'est pas un orage ordinaire, c'est un présage. Le vent sembla répondre à ces mots, sifflant autour des colonnes du palais. « Que veut le ciel ?» demanda Tofa d'une voix grave. « Le tonnerre cherche à tester le roi, » dit l'ancien. « Il cherche à mesurer votre courage. » Un silence s'installa. La pluie commença à tomber, fine, glaciale, sur les toits en chaume. Les tambours du palais résonnèrent dans la nuit, comme pour rappeler les hommes à l'ordre. Tofa resta silencieux. Il savait que le roi ne recule jamais, mais il comprenait aussi que le ciel n'épargnait rien à ceux qu'il choisissait
pour ces épreuves. Alors nous nous préparons, dit Tofa. Nous ferons face à ce qui vient. Les anciens hochèrent la tête, murmurant des bénédictions. Et déjà, au loin, un premier grondement se fit entendre. La nuit tomba sur Ogbonu, et avec elle, le tonnerre frappa. Un éclair brutal déchira le ciel, illuminant les villages et les rivières. Le sol trembla, les arbres se plièrent, les maisons furent secouées par des rafales de vent. Les habitants se réfugièrent, terrorisés. Certains crièrent, d'autres tombèrent à genoux, priant pour survivre. Les devins arrivèrent en hâte au palais. Leurs visages étaient pâles, leurs mains tremblaient alors qu'ils manipulaient amulettes et pierres sacrées. « Majesté, dit le plus ancien, la voix chargée d'inquiétude. Le ciel est en colère. Le tonnerre réclame une action. Si le roi refuse, le royaume pourrait être dé. La pluie battait maintenant avec une violence telle que le sol se transformait en boue. Les éclairs frappaient la terre à quelques pas du palais, foudroyant arbres et rochers. Nous devons offrir un sacrifice, supplia un devin, sa voix chevrotante. Sinon, tout Ogbonu sera balayé. Mais Tofa resta silencieux un instant. Son regard balayait les anciens, le peuple, le palais. Puis il parla, lentement, fermement. Aucun homme, aucune offrande ne détournera le tonnerre de sa colère. Les devins frissonnèrent. « Mais majesté !» murmura l'un d'eux, effrayé. « Le ciel ne pardonne pas. » Tofa leva son sceptre, serrant les doigts. « Si le ciel veut tester mon courage, dit-il, la voix résonnant comme un tambour dans la nuit. Alors je marcherai vers lui. » Le vent hurla autour du palais. Le tonnerre gronda en écho à ses mots. Les éclairs zébraient plus fort. La pluie frappait ses épaules. Et pourtant, Tofa ne recula pas. Il avait pris sa décision. Le roi affronterait le tonnerre. Pour Ogbonu, pour son peuple, pour son nom. Et ainsi, le duel était sur le point de commencer. Tofa quitta le palais. La pluie lui fouettait le visage. La boue s'accrochait à ses pieds. Le vent hurlait autour de lui. Chaque pas sur le sol glissant était un défi au ciel. Les guerriers et les habitants le regardaient depuis la vallée, silencieux et inquiets. Personne n'osait l'accompagner, car cette marche était celle d'un roi seul face au tonnerre. La colline interdite se dressait devant lui, sombre et menaçante. Les éclairs la zébraient par intermittence, révélant ses pierres et ses arbres tortueux. Tofa continua d'avancer, implacable. Le tonnerre grondait plus fort à chaque pas qu'il faisait. Un éclair frappa à quelques pas. La terre vibra. Les rochers se fissurèrent. Mais Tofa ne fléchit pas. Il leva son sceptre, défiant les éléments. La pluie lui brûlait les yeux. Le vent lui arrachait la voix. Et pourtant, il cria, « Si le ciel veut un adversaire, qu'il me trouve. » Le tonnerre répondit immédiatement. Un rugissement sourd traversa la vallée. Les éclairs frappaient de plus en plus près, frappant arbres et rochers, à quelques mètres. Le duel avait commencé. Chaque mouvement de Tofa était une déclaration. Chaque cri, un défi à la tempête. La boue lui collait aux jambes, la pluie lui cinglait le visage, mais il avançait encore. Il tomba, se releva, avança, cria encore. Le ciel rugissait, les éclairs frappaient, la foudre semblait vouloir le briser. Mais le roi, debout, résista à chaque attaque. Ses yeux brillaient dans la tempête. Son cœur battait au rythme de la pluie et du tonnerre. Chaque éclat de lumière était un adversaire. Chaque grondement, un ennemi à surmonter. Et pourtant, il continuait, implacable. Le duel se poursuivait, titanesque, comme si le ciel et l'homme luttaient pour la suprématie de Ogbonu.
Le ciel continuait de rugir, mais Tofa resta immobile, debout, trempé et épuisé. Chaque souffle lui coûtait. Chaque battement de cœur résonnait comme un tambour dans la vallée. Le tonnerre gronda une dernière fois, puissant, presque humain. Tofa, sembla murmurer la tempête. Tu as osé. Tofa leva son sceptre. Oui, répondit-il, la voix forte et fière. J'ai osé, pour mon peuple. Un éclair gigantesque déchira le ciel. Le vent hurla. La pluie frappait avec une violence inouïe, mais le roi ne trembla pas. Il fit un pas, puis un autre, chaque mouvement un défi silencieux. Puis, lentement, le tonnerre sembla reculer. Les éclairs devinrent rares. Le vent s'apaisa. Le ciel s'éclaircit, juste assez pour révéler la silhouette du roi, debout, triomphant. Tofa inspira profondément, sentant la victoire dans ses muscles et dans son cœur. Il descendit la colline, lentement, majestueusement. Les habitants l'aperçurent à travers la pluie et la boue. Le peuple sortit de ses maisons, silencieux, stupéfait. Puis des cris éclatèrent. Les acclamations retentirent dans toute la vallée. Les guerriers se mirent en ligne, respectueux et admiratifs. Le roi franchit la place centrale, chaque pas lourd mais imposant. Il ne souriait pas, mais son regard disait tout. Ogbonu était sauvé. Le roi qui défia le tonnerre avait triomphé. Les anciens, stupéfaits et soulagés, s'inclinèrent. Les devins murmuraient encore des bénédictions. Le peuple savait qu'il venait de vivre une nuit qui deviendrait légende. Tofa, le roi guerrier, le roi de courage, celui qui avait affronté le ciel et survécu, marchait maintenant parmi les siens. Le tonnerre, pour cette nuit, avait été contenu. Ogbonu respirait à nouveau, et la légende du roi Tofa traverserait les âges, racontée au fil des tempêtes et des éclairs à venir.